an animal protection, maging makisasangkayon, ngan maging maupay an pagtagad kon nakita ka hin hayop, kon kumita ka hin pan-abuso o pagmaul-ol ha mga hayop, dayon ini nga ig-report ha mga otoridad. Pwede gihapon nga pakaunon ngan mag-adopt hin hayop nga waray may nag-aatiman. Mag-aram bahin han animal protection laws ha aton nasod. Igrespeto an mga hayop, sugad han pagrespeto naton ha tawo, be kind to animals. Mga kabombo, adi iton pira nga mga anti-aging foods o mga pagkaon nga makakabulig ha aton agod nga diri malagas dayon iton aton itsura. An lemon nga may-ada vitamin C nga nagpapagawas iton collagen para makalikay ha wrinkles. An kamatis nga may-ada lycopene ay nagproproteher ha aton panit tikang ha sun damage. Avocado o kon avocado oil nga nagpaparig-on hiton aton panit sugad man para hydration. An work and life balance amo an nagbubulag han imo personal ngan professional nga kinabuhi. Focus sa mga strength o kusog pag-abot ha trabaho ngan ha pamilya. Maghimo hin checklist. Mag-alotaga gihapon hin imo personal nga oras. Mag-alotaga hin oras sa mga trabahoon agod nga diri mo na ini dad-on ha iyo panimalay. Kon may mga projected goals ka na, kinahanglan may mga projected timeline ka na gihapon. Diri kinahanglan nga planado an tanan, pero dapat ginpapag-andaman mo an mao nga target nga mabuhat. Importansya han social media detox. An social media detox, in amo iton diri paggamit hiton social media o anuman nga internet application. Makakabulig iton social media detox agod nga magkaada hiton focus ha mas importante nga mga butang ha imo kinabuhi. Magiging mahuyaya gihapon. Maupay nga Domingo ha aton nga tanan. Happy, happy Sunday, everyone, and welcome to our Mission Possible program. Maupay nga pamati han amon mga kasangkayan nga kanunay gud baga nag-uupod ha amon sining pananginginano kon ano na liwat iton dini-discuss yana nga kulop, and we are very much happy and of course blessed kay baga yana nga kulop, kitaa na gad la hini nga akon mga kaupod, ano, kumbaga ha paisan-isan pa ini baga mga awardee gud ini hin mga beauty contest. Praise God. Salamat sa Dios. Oo, nga gintagan kita hinin mga kausan naton yana nga maghahatag man liwat iton ira mga siring pa mga tinubdan hiton pagtuo, hiton ira mga sinisiring pa tinikangan hiton kakusog hiton ira kinabuhi, which is of course an ira mga debosyon, an ira mga sinisiring pa tinutuyo nga mga pagsimba man liwat ngada hiton ira pagsunod han Katoliko nga pagtuo. And misyon gihapon ini nira, no? So again, this is Brother Seb, iyo siring ko pa sangkay ha kahanginan, nga baga nag-aabri na naman hinin aton kakurulpon nga programa hiton yana nga Domingo. Maupay nga pagpamati, by the way, han aton mga kabugtoan ha Hinundayan, Southern Leyte, and nangunguna dida hiton pagpamati yana hi Brother Arnold Dahutoy nga aton sangkay, usa nga ka-Mission Possible naton nga sangkay, nga pag nauli ngani kita ha Hinundayan, talagang ada gud iton siya naghuhulat, siring pa, nag-aandam kun ano't mga ipanharatag man liwat ha mga kabugtoan naton ha Hinundayan. Hello, Brother Arnold, ug maupay nga kulop ha imo. God bless you. And siring pa, ikumusta na la kita ngada hiton aton mga kausa ngan kasangkayan man liwat. Alright? Sister Sonia, greetings muna kita, Sister Son. Maupay nga kulop ha aton ka-Mission Possible, aton mga tipagpamarati, tipagsubaybay, nagkikita hini namon programa dinhi ha Bombo Radyo. Maupay nga kulop ha aton nga tanan. Ayan, oo, maupay gud man yana kulop it akon Sister Sonia, kay tikang pa la ini hin usa ka semana nga bakasyon, ha. Usa nga lugar. Tikang kami ha Caluwayan. Oo, di ba? May-ada mga sinisiring nga pahuway man gihapon, ano. Yeah. Oo. We had just finished han amon usa ka semana nga strategic course. Oh, mamay ka la, ano? Oo, so, damo nga salamat han amon mga speakers. Tikang, supposedly, they are from Sorsogon. Oo, mga bisita gud adto nga mga gintutuinan nga baga bulig liwat naton, ano, Sister Son, hiton aton mga Salamat ha ira kay kumbaga, so this is coming from up. The really rendering or giving service for this strategic foresight. Alright. So speaking of mga strategic foresight, mga planning-planning, mga pag-managing-managing dida, ini nga aton bisita yana, mga kasangkayan, siring pa maa-amaze kamo iton sa iya. Kay aside hiton iya work life, iton iya pagka, siring pa usa ka leader gihapon iton usa ka organization, hiya man liwat, usa liwat ka tawo nga nagbubutang gud hiton Dios komo sentro hiton iya panginabuhi ngan iton iya trabaho ha usa ka organisasyon dinhi ha Tacloban. And ladies and gentlemen, we would like to introduce to you our guest, siring pa, yana nga kulop, parte man liwat hiton aton topic niyan nga igdi-discuss. Afternoon greetings anay kita, Sister Jenny Gakit. Sister Jen, greetings anay. Salamat, Brother Seb. Labi na an pag-imbitar dinhi ha akon. Yes. Kan ma'am. Salamat nga gintagan akon chance nga magkakanhi para maka-join hini nga aton programa. Yeah. An gini-greet ko po an akon mga kag-anak nga adto ha Jaro, labi na hi Mama Carmen ngan Papa Felipe. Yeah. An akon kabugtoan. Hello po, Nanay, Tatay. Hello, yes. Nanay, maupay nga kulop. An Gakit family, an Raquel family, ngan an akon auntie nga anhi ha Tacloban, hi Auntie Vising and family. Wow, ngan an akon mga katrabaho gihapon. Kumusta ngada ngan happy Sunday or have a blessed Sunday, everyone. Alright. Oo, sa mga kag-anak ni Jenny nga danay pinamamatronan namon. Baga, maiha na gihap an mga magrasa nga sura, balitaw, ano? And speaking of celebration, we would also like to grab this opportunity to everyone, especially kasi aton mga bisita na yana, mga empowered women ini. An aton Eastern Visayas State University through the leadership of the University President, anay, si Dr. Dennis De Paz. Yeah. And of course, an sinisiring pa, an very engaging naton and very dynamic nga Director for Gender and Development nga hi Dr. Fatima Socorro Quianzon, baga nag-i-extend hiton greetings han ngatanan yana nga kababayin-an nga sinisiring pa na naninimbasog, na naghahatag hin pag, sinisiring pa importansya hiton women's rights, oo, ha tanan nga mga tawo nga mga sinisiring pa advocate hiton women's rights. Kababayin-an, we would like to greet you in a special way hin usa ka happy, happy Women's Month. Yan, kay March is Women's Month. Women's Month. And I think tomorrow, Eastern Visayas State University, through the Gender and Development Office, yan, will launch the Women's Month celebration. And naka-purple kuno. Oh, and also encouraging the faculty, the employees to wear purple for tomorrow's purple t-shirt or something may purple or maupay gud kun purple talaga nga kumpleto, ano, nga para baga makiusa kita hiton panimbasog han kababayin-an, an ira pag-recognize naton hiton role, sugad man hiton ira mga pagbiling pa hin mga equality and equity in terms of opportunity. Oh, so, Brother Seb, napakiana, what about daw the men's month? Oh, of course. Labi na an men, amo ito yana it magto-toss up pag-empower hiton women. The men are there, of course, to support, promote, and advocate hiton mga women para sinisiring pa may sinisiring pa nga shared responsibility. Yes, shared empowerment of opportunity and women and men. They are partners in nation building. Ayan. So, Dr. Fatima Quezon and the rest of the Gender and Development family, advance congratulations iton aton mga programa yana ha Women's Month. Bati ko, damo it mga contest nga gin-andam ni Ma'am Fatima. Damo iton mga, siring pa, karisyuhan parte hiton aton Women's Month celebration. Ug sa tanan nga mga gender advocates, mga women's advocates, siring pa, happy, happy Women's Month ha aton nga tanan. Ngan kita man liwat, Ate Sonia, di ba kamo maaram nga iton Mission Possible, nag-a-advocate gihap kami hin women, woman, ug an amon pinaka-role model nga woman, waray iba kundi hi Mama Mary. Yan. I think waray na ada pinaka-empowered woman nga amon kilala, nga aton kilala, nga nagsakripisyo, naghigugma sa Dios, nagin dedicated nga nanay, naghalad hiton iya bug-os nga kinabuhi sa Dios, ug han iya anak, komo hiya an nagin nanay niya dinhi ha kalibutan, ug inspirasyon naton nga tanan, an pinaka-empowered, blessed, and full of grace nga woman nga amo hi Mama Mary. Ayan. Di ba, Ate Sonia? Oo, hi Mama Mary, sa siring pa, a man needs a woman, a mother to become a man. Oo. Sige daw, baga, tikangan ta daw anay ini bisan magutiay nga reistorya ba. Sister Jen, ano ba para ha imo, Sister Jen, iton empowered woman para ha imo? Para ha akon, it empowered women, ito nakakapag-decide through the guidance of our, kuan, our God and our Lord Jesus Christ. Makusog it faith. Yes, makusog it faith. Kumbaga, ang sentro han iya kinabuhi an Ginoo. Kay the more kun sentro ha imo kalugaringon it Ginoo, everything is possible. Wow. So, an strength, an imo courage, an imo sinisiring pa, an kusog ha luyo nga imong kinakaptan, masiring ka gud la ngay-an kuno, mga kasangkayan, nga empowered ka, kun tinuod nga malig-on ka ha sakob. An imo inner strength, which is God Himself. Wow, I like that. And your prayer life. Yes, a prayer life, Sister Son, ano? Kay nagiging makusog iton presensya han Dios ha imo kasingkasing, ha imo kalugaringon, kun makusog it imo prayer life. Yan. Our prayer strengthens, expands the presence of God within us. Kay pirmi kita nagko-contemplate, pirmi kita nakikig-istorya ha iya, ngan pirmi ta hiya gintatawag hiton aton, siring pa ni Sister Jenny, hiton aton mga pandesisyon ha kinabuhi. Yes. Ayan. O, di ba, Sister Sonia, ikaw liwat? Ano liwat it usa ka empowered nanay? Iton empowered nga nanay, kumbaga, di ka gud nahangangalimot kun ano an imo mga responsibilidad. Han usa ka nanay, han usa ka babayi, ano it imo angay buhaton para magin siring pa maupay it imo pamilya. Yana nga Kwaresma, iginpapaangbit naton, ginpapa, siring pa enlighten ha aton, han aton Ginoo, an usa nga siring pa pagpalig-on han aton espirituhanon nga kinabuhi, pinaagi han aton pag-strengthen talaga han aton prayer life. An pinakaimportante, ito naghigugma kita. An paghigugma nga ginuupdan hin action, hin pagserbisyo, siring pa an usa nga kinahanglan og importante nga maaram ka gud nga magbulig or maghatag hin serbisyo. An aton first reading hanina nga gospel is just following the rule, di ba? An napulo, o, an napulo nga kasugoanan han aton Ginoo, an paghigugma ha iya labaw han ngatanan, ngan paghigugma han aton igkasitawo. So, bago ka mangadto han iba nga tawo, gisasahani anay nga ginhigugma an aton pamilya. Tama, ano? So, kun ikaw nga usa nga nanay, empowered ka ngani, di mo gud ginpapabay-an an imo miyembro han imo pamilya. Kay kun ano it imo masi-share han imo family, ma-share mo man gihapon ha gawas sa iba. Okay, speaking of paghigugma, mga kasangkayan, amo ito yana it sentro hiton aton pag-iristoryahan yana nga kulop, because today is a very special day, which we will focus or center hiton aton diskusyon parte hiton gugma han Dios nga makikit-an naton dida hiton iya kasingkasing. Okay, because today, mga kasangkayan, an aton topic is about the devotion to the Sacred Heart of Jesus. An iya sentro hiton iya siring pa kalag, an divinity, an iya pagkatawo, which is iton iya kasingkasing. Okay? An usa nga rason ini kay ano amo iton aton devotion is because it aton guest, amo ini it iya kinakaptan ngan gintutumanan nga debosyon, an Sagrado Corazon han aton Ginoong Jesucristo. Ayan. And siguro before kita umarangkada, ano, bangin naton mga limtan, we would like to extend our special greetings sa nagkikita yana ha amon, hi Sir Otep. Usa ini gihapon nga God, you know, God ini hiya naton nga estudyante nga advocate, yana teacher na. We also have si Grace Niña, who is watching with us. Hello, Grace. Good afternoon. And si Mac Boreros is watching us. Si Mac Mac, oo, an aton usa pa nga very active nga estudyante ha EVSU ha SLS department. Wow, Mac, maupay nga kulop. And maupay nga kulop, usa ini hiya ka very devoted ti nga nagrorosaryo, nga nagkatugod ini ha aton spirituality center para bumulig hiton aton mga activities sa aton campus ministry. So, ayan. Brother Sev, an akon gihapon best friend nga Christine, bangin na ngalimtan naton. Of course, bangin namon mangalimtan an hinihigugma gud namon nga tinuray. Oh, nakabawi, ha? Okay. Nga adto yana ha Canada, nga aton sangkay, nga hi Christine Inahi Prestosa Baquilon. Oh, kompleto iton, ha? Kay bangin naman kami niyan ma-award kun diri. Maupay nga kulop, maupay nga kulop, mana. Oo. So, we miss you. I hope nga pag makauli ka puhon, maka-guest man liwat kamo ngayan. And of course, Isko, Carlos Isko the Third. Ayan. So, kasi baga bangin mangalimtan ba, mauba, maurihi na naman ini nga tanan. Alright, so let's start na siguro, ano? Para makadamo kita hiton aton inistoryahon parte hiton devotion of the Sacred Heart of Jesus as part of our Mission Possible's advocacy. Kay ini nga aton Mission Possible, usa namon nga ginsiserbihan is the Sacred Heart of our Lord Jesus Christ. Okay, so siguro tikangan naton, Sister Son. Sister Son, first question naton, Sister Son, kay ano ba iton mga Katoliko nagve-venerate, nagdadayig, siring pa, nag-a-adore hiton kasingkasing han aton Ginoong Hesukristo niya pagkabaraan? Siring pa, we actually need this devotion to the Sacred Heart of Jesus because through this devotion, there is really essence of this to the Sacred Heart, to receive Jesus' love and to love Him in return. Wow, so it's purely about love talaga, ano? And at the same time, nakita kita, ano nga, kadamo ngay-an it mga saints ini, Sister Son, nga nagdi-devotion hiton Sacred Heart of Jesus, ngan usa na ngada, adi it aton mga na-research is iton hi Sister Margaret Mary Alacoque. O Alacoque or Alacoque. An usa ini nga Apostle of the Sacred Heart of Jesus, nga hiya an pinakitaan ngan dida ha iya gin-reveal an 12 promises of the Sacred Heart. Wow. Okay, siring pa, Brother Sev, when we go to the heart of Jesus, we are filled with His divine love. Yeah. O, Sister Jenny, Sister Jen, ikaw ba, kay ano ka ba baga na-in love ini nga Sacred Heart devotion? Kay ano baga nahatak ka gud hini nga klase nga debosyon, personally? Oh, personally, unang-una, at first talaga, diri talaga ako siguro tipo nga deboto talaga. But later part, kanang na-change ang akong mindset, na-change ang akong kasingkasing, nga tungod han kuan, han naka-stake nga promises, nagtutuo ako nga nafi-feel man nakon nga tinuod ini nga iya mga kuan, promises. So, naka-experience ka mismo? Nakaka-experience na ako iya, an promises nga gin-indicate ngadto han iya kuan, han iya pagdedebosyon hini. Wow, amazing. So, Sister Jenny is a living witness hiton mga graces nga nahatag ha iya pinaagi ini nga Sacred Heart devotion. Sister Jen, paano ka ba nagde-devotion ini nga Sacred Heart? Ano ba iton imo mga ginhihimo para baga mahirani ka gud han kasingkasing han aton Ginoo nga Dios? Unang-una, siguro iton kuan, nangangaro ako hin guide, hin help, nga ma-overcome ko kay there are instances nga may mga challenges man prior pagsimba. So, pinag-aampo, pinagpe-pray through the help of mga Mary, pag-rosary, nga ma-continue naton an aton pagsimba, inin pagdebosyon hini nga aton kuan, Sacred Heart of Jesus. Kay before talaga, damo it siring mga distractions. Distractions. Bisan ko, temptations. Temptations. So, yana, tungod hini nga aton sinisiring nga pagdebosyon, nako-continue naton through the guidance of our Mama Mary to praying the Holy Rosary. Ngan, an aton gihapon mga pinananawag nga mga santos ngan anghel nga gabayan kita para makuha naton aton debosyon, wow, para mahimo naton. Oo, I like that concept, ano, Sister Son, nga ang nag-guide kang Sister Jenny para mag-devotion gud ini is si Mama Mary. Oo. Pati an iya mga devotion nga saints, ano, talaga gud man, Sister Son. You think, what do you think? Dako gud man it role ni Mama Mary, ano, para kita mahirani kan Jesus? Dako gud kaupay kay siring pa it nanay, amo gud it pinaka, bisan ha aton kalibutanon nga kinabuhi, kun naduduok kita ngadto han aton nanay, hiya gud it naggigiya han tanan nga aton buruhaton. So, para kita magin duok ngadto han iya anak, iya talaga kita niya gingigiyahan. May-ada man kita mga buruhaton nga kinahanglan mabuhat, aton la ihalad ha iya, nangangaro kita hin bulig ni Mama Mary, ihatag man ta, malalahutay man ta. Yeah. Oo. So, interesting kasi, mga kasangkayan, kasi an nag-lead to Jesus kan Sister Jenny is Mama Mary by her prayers of the Most Holy Rosary. Yeah. Oo. Gin-aro niya nga, "Mama Mary, sana di na gad ako magpalya or baga di na ako mangalimot. Buligi gad ako nga ma-remind ako nga first Friday ngay-an yana." Oo. So, iton concept ba, mga kasangkayan, nga diri kita iton nagbabaraan, kundi pinaagi han pagtugot ngan pagbulig han Dios, pinaagi han iya liwat mga agents nga amo hi Mama Mary ngan mga saints. Kay, tama ba, Sister Jen? We cannot do it alone by ourselves. So, kinahanglan talaga mangaro gud, aroon gud an grace. An aton guardian angel, kon ginsasangpit, ada gud iya gihapon. Ta nabulig, kumbaga, nagproproteher ha aton nga kinahanglan, bisan ano pa nga mga instances, nga bisan ano pa nga sa mga ginahatag nga testing ha imo. Sige daw, kon makakaya mo ba inin, pero kon ada hi Mama Mary, ada an imo mga sangkay nga mga santos, an imo guardian angel, siring pa, waray makakadaog, kundi bes pa daw iton ano dida. Bes pa daw may harana. Oo, bisan may harana. Basta may-ada nimo tutumanon, kay igintitest iton kon makakalahutay ka han mga buruhaton para nimo gud mabuhat an ginpapabuhat, labi na kon deboto ka gud han Sacred Heart of Jesus. Sister Jen, ano nga mga tests it imo baga naagian hini? Ano ba, di ba kasi nasiring ka kanina nga may mga tests ngay-an gihapon, Brother Seb, para pagpatunay ba iton imo talaga panuyuanan? And why do you think, Sister Jen, kinahanglan testingan? Ano iton ada hiton testing nga baga ba hin part hiya han ingredients? Kailangan man gud testingan kay para mas makuan naton, mas mapadig-on it aton pagtuo ha iya. Da, kuan talaga, sinisiring, it evil man gud, maglihimot, maghihimo hin pamaagi nga ma-distract ka, Para diri nimo makuan, masunod an imo pagdebosyon, an imo maghataas an imo faith, mga turumanon. Always gud na siya may distractions. Kaya need naton hin help through the intercession of our dear Mama Mary, an aton angels and saints, para makalahusay kita, maka-forward kita, makakuan kita it aton mga kuan, mga gusto or mga turumanon. Siguro an mga distractions iton kay ako talaga an person nga diri ako morning person. Okay. Same. Late talaga ako nakaturog. Okay, so, damo ng alarm, et cetera, et cetera. Tapos, daytoy may mga kuan, social media, et cetera. So, gindi-distract kita hito nga mga butang. So, may times, nagkuan na kita, nag-alarm na kita, nagmata na, mabali na liwat mahingaturog, something, nangangalimot na. So, dida, with that nga mga experiences, example lang adto ya, nangaro kita hin bulig, nag-ampo kita nga sana ini nga mga aton mga distraction or pray naton ini nga mga distraction sa aton is makuan naton, ma-overcome naton. Yeah, that's the right term, ano? Kinahanglan overcome-on, suongon, pas-anon, hasta makaabot ha katapusan nga paningkamot. Ayan. So, Sister Son, damo ngadi it active yana it aton Kaduro group chat. Kadamo iton watching with us, damo iton nagpapag-greet, and we would like to extend our greetings, ano, kan Sir Joel L. Calusor, and even Fred Romnick Operario is watching with us. RC Sabila, I think former staff ni Sister Son, ha scholarship department, is watching with us. Hello, hello sa inyo dida nga tanan. Maupay nga kulop. Yeah, and si Ernest Dioliosa Oreta, former student namon ha BS Entrepreneurship. Hello, Ernest. Kumusta, kumusta ka ngada? And adi may maupay nga message si Brother Dave, and I think basahon gud ini naton, an aton usa ka brother missionary nga nasiring nga, "Jesus reveals the devotion to His Sacred Heart in the Gospel." Uy, biblical ini siya diay nga debosyon. During the Last Supper, Saint John the Beloved rested upon the heart of Jesus. Ay, si Saint John the Beloved, amo ini an nakasandig han kasingkasing ni Jesus. Ito, kaupay, ano, kaswerte ni Saint John. Blessed be. And we find in this moment the essence of devotion to the Sacred Heart, to receive Jesus' love and to love Him in return. When we go to His heart, we are filled with divine love. It is then that our hearts are moved to share His love with others, to share His love with others, and to console His heart, and to make reparation for those who reject Him. Our Lord, who came down from heaven to be with us, has a human heart and wants to share a deep friendship with us, everyone. Alright, so hinduon ta daw ini matalagudti, ano, para baga matagan ta hin kuan. First is, nasiring ngadto, Sister Son, I don't know if we remember iton iba nga, our hearts only rest when it rests in the Lord. Saint Augustine ada adto nga kita kuno makakapahuway la kon nagpahuway na kita ngada han aton Dios, hit iya kasingkasing. Labi na kon nakasandig ka han kasingkasing han aton Ginoong Dios. However, the point also here is when we receive Jesus' love, we also ought to share it to others. Kay ano, Sister Son, nga dapat diri la diay sa aton? Kay ano kaya dapat i-share gihap sa iba ang love ni Jesus? Siring pa, when we go to the salvation of our soul, siring pa, an katalwasan han aton kalag, hin maatubang na kita, atubangan han Ginoo, diri pwede hin ikaw la nga usa. So you don't have to go there alone. Kumbaga, kinahanglan ka gud magdara hin iba pa na imo kabugtoan, tipakadto ha iya ginhadian han langit. So kinahanglan diri ka la mag-aampo para la han imo kalugaringon. Kinahanglan ka mag-aampo gihapon hadton imo mga kabugtoan. Labi na gud adton habubulag, adton baga diri gud natuo han Dios, labi na an aton mga kabataan yana. Damo na ito diri natuo han Dios. Kay damo naman iton nakakaulang han ira kinabuhi, damo na an mga kalibutanon nga karisyuhan, nga kabaraka, asya na an ira baga ginpagtutuonan hin pansin. So let us continue to pray for them nga siring pa malamragan na nira mga hunahuna ug kasingkasing nga madara hira, mabalik hira naton ngadto han Ginoo, ngadto han pagtuo ngan paghigugma han Dios. Alright, okay. And another also pa nga aspect kuno ini, Sister Son, is to repair. An act of reparation for all the pains, the insults, and the sacrileges that we have committed to the heart of Jesus. An pinakaimportante, an aton paghigugma han Ginoo pinaagi han aton pangaro han pasaylo han ngatanan nga aton mga nabuhat. Kita man gud makasasala nga tawo, pero kon kita man nangangaro han pasaylo, papasayloon man ta kita han aton Ginoo. Alright. With a sincere reparation. Oo. Labi na kon an imo ginta-target, an iya na heart, an iya daw, mahumog pa naman ito kay ha meek and humble heart. Amo ito iya siring, "Follow me, for I am meek and humble of heart." Alright. And last ngadi, Sister Jenny, nasiring ngadi nga, by having a devotion to the Sacred Heart of Jesus, we establish, we share a deep friendship with Him. Sister Jen, ini nga Jenny, kay makisangkayon man talaga inin, ano, oo. Sister Jen, why do you think nga iton deboto ka hin Sacred Heart, you are establishing a deep friendship with Jesus? Deep kuno, ano ba ito nga siring nga deep nga friendship? Ano ba iton malalim na samahan, malalim na pagkakaibigan, Sister Jen, para ha imo? What's friendship ba? Okay. Sige. Unang-una, ngadto kita han kuan, pagdeboto, no? Kon nagdeboto ka han kuan, sagrado nga kasingkasing han Ginoo, ikaw gihapon, mahigugmaon ka, diri la ha imo kalugaringon, pati ha imo mga kabugtoan, or mga brothers and sisters nimo. So, the more an imo na, an imo sa society, the more an imo nagiging mga kasangkayan, damo an imo nagiging kuan, nagiging gabay, ngan an, para akon, an friendship, no, it's a bond nga, special bond. Special bond, oh, special bond nga ginkukuan naton hit aton Gini-treasure. Oh, yes, gini-treasure naton. Iton oras hit mga kuan ba, an nagsiriring ni ma'am kanina nga oras hiton pag-atubang naton sa Ginoo. May diri la aton kuan, diri la aton kalugaringon upod. May-ada kita mga upod nga kasangkayan kay diri la dapat kita nag-uusahan. Dapat may mga kaupod kita nga aton pamilya, nga aton kasangkayan, nga nagaatubang ngadto ha Ginoo. Di ba mas maka-happy kon damo kita nga makakaabot, makalahusay ngadto ha kuan, tawag kay Kingdom of Heaven. And with that, I think diri ka magkukuri pag-atubang ha hukman han Dios, kay friends kamo. Kasi devotee ka hit iya heart. Hin-o ba ito it mag-iisog kon close kamo, heart to heart nga close kamo niya. Alright? So, speaking of mga heart to heart nga mga close friends, mga damo gud ba na kini baga diri na asihon kon diri ko igyakan ini nga aton mga friends ngadi, Sister Son, we would like to greet also in a special way our another brother missionary who is listening with us this afternoon, si Brother Arturo C. Chavez, nga kahuman pa la nag-take han iya civil service exam. Wow, good luck. Our prayers, in the name of Jesus, you will pass. Yes, we will pray for the success examination of Brother Arthur. We also have with us and all those who take the examination. Kaupod na ito dida an akon bugto ngan hi Ate Jackie ngan hi Jessica gihapon nga nag-take han kuan nga na civil service. Ihatag unta an grasya han Dios. Tagan nira han grasya han Dios, labi na hi Ma'am Tinay. Yes. Ngan an tanan nga aton kapamilya ha Eastern Visayas State University nga nag-take gihapon han civil service exam, hinaot pa unta matagan hira han grasya han pakapasa. Yes. Amen. Oo. Amen. And speaking of amen, adi an aton usa ka makusog nga misyonaryo ha Eastern Visayas State University, hi Brother Director Marlon. Hi, Sir Marlon. Og nasiring hiya ngadi nga, "Our hearts are made for God. It is restless until it rests in God." Oh, di ba? Maayong hapon diha, Brother Seb. Maayong hapon pod, Kuya Marlon. And to Ate Belinda, belated happy birthday to your most beautiful, beautiful wife. Oo, agi daw. So, Ate Len, happy birthday. Our special greetings. Oo. Sa imo, Ma'am Bel. Hi Ma'am Laura, hi Ma'am Belinda is also a devotee of the Most Sacred Heart of Jesus. So, talagang ini nga mag-asawa kasi kay grabe gud liwat, Ate Son. They are missionaries, labi na hiton family. Yeah. Oh, ha family ini it ira focus gihapon, usa nga paningkamot para hiton pagbulig ha kabugtoan naton, ano. Sir Marlon, Ma'am Bel, good afternoon, good afternoon sa inyo. Maupay nga kulop. Magkuan ini sila, mga role model nga mag-asawa. Yeah. Ano, makita ka ngani, mga permi Valentine's. Oo, okay. Very, very Always sweet. Christmas and Valentine's Day. Sa ila nga duha. So, baga, usa ka mga inspiring couple and parents and teachers at the same time ha university. Ayan. So, I think mahusay na naton baga pag-istoryahan yana kun ano ba iton mga promises hiton usa ka tawo nga nagde-devotion hiton Sacred Heart. Para baga maintindihan naton kun kay ano importante nga kita nga tanan close hiton kasingkasing han aton Dios, naniningkamot kita nga makasandig man ha iya, pareho kan Saint John the Beloved, nga Saint John the Evangelist an naghimo gihapon han gospel, ano, nga makasandig gihap kita hiton iya kasingkasing ngan maghihirani man ha iya, ano. So, siguro tikangan naton han first promise, Sister Son, han Sacred Heart devotion. So, adi dida hiton. Diri la naton anay istoryahan kay ano nga, Oo, sige, oo, pwede man gihapon. Why do Catholics venerate the Sacred Heart of Jesus? Yes, okay. Oh, so, pwede gihapon, baga, kay baga, arangkada anay naton, ihapin ta anay. Okay, go ahead, Sister Son. So, the solemnity of the Sacred Heart of Jesus falls on Friday after the Corpus Christi octave. Okay. So, which is in June 16, 2020. Depende sa calendar. Depende sa calendar. Oo, yan. So, many saints have done many things to, siring pa, to grow close to Jesus Christ. But, siring pa, ini dinhi, ginpakita dinhi, when does devotion to the Sacred Heart come from? So, diin ba ini nagtikang an pagdebosyon han Sacred Heart of Jesus? So, the story behind the modern iteration of the devotion of the Sacred Heart of Jesus begins on December 27, 1673, at a monastery belonging to the Order of the Visitation of Holy Mary. So, this is in eastern France. So there, a nun named Sister Margaret Mary Alacoque, now a saint already, a saint already, began experiencing visions of the Sacred Heart. So those visions continued for 18 months. So this is almost kuan, 1 year. Year and 6 months. And 6 months. So during her vision, Sister Margaret Mary learned ways to venerate the Sacred Heart of Christ. So these devotions included the concept of a holy hour on Thursdays, the creation of the Feast of the Sacred Heart after Corpus Christi, and the reception of the Eucharist on first Friday of every month. Alright. So, take note, mga kasangkayan, ano, may-ada pa ngay-an holy hour hiton Thursday, as far as I remember, baga iton vigil. Vigil. Hiton san-o magsulod an first Friday na nga kabuntagon, nagbi-vigil pa hi Saint Margaret Mary Alacoque, okay? Nagpe-prepare hiya pag-abot hito nga special day. So, mga 10 or 11 PM, nagho-holy hour ito hiya pagtapo hiton first Friday. Yan, okay. So, as with many mystics, many people were skeptical of Sister Margaret Mary claims of vision. So, diri gud ito nawawara nga may-ada gud ito mga doubts. Yes, yes, okay. Oh, her confessor, then Jesuit Father Claude La Colombière, Now, Saint Claude La Colombière believed her, and eventually the Mother Superior of her community began to believe as well. So the first Feast of the Sacred Heart was celebrated privately at the monastery in 1686. Wow. So Sister Margaret Mary died in the year 1690 and was canonized by Pope Benedict the 15th on May 13, 1920. So initially, the Vatican was hesitant to declare a Feast of the Sacred Heart, but did allow the Visitandines to celebrate a Mass special to this day. As the devotion to the Sacred Heart of Jesus spread throughout France, the Vatican granted the Feast of the Sacred Heart of Jesus to France in 1765. So after, nagtitigkaklaro na. Okay. After 20 years, in the year 1856, after much lobbying by French bishops on behalf of the Feast of the Sacred Heart, Pope Pius the Ninth designated the Friday following the Feast of Corpus Christi as the Feast of the Sacred Heart for the entire Latin Rite Church. Which was also the request of our Lord as revealed by Saint Margaret Mary Alacoque, nga talagang maghimo gud hin fiesta hiton Sacred Heart, which will happen after the Feast of the Corpus Christi. Ayan. So, on May 25, 1899, Pope Leo the 13th promulgated the encyclical Annum Sacrum, which consecrated the entire world to the Sacred Heart of Jesus. So, this encyclical was written after a nun, Sister Mary of the Sacred Heart, sent two letters to the Pope requesting that he consecrate the world to the Sacred Heart of Jesus. Wow, thank you. So Sister Mary of the Divine Heart wrote the letters, and she said, after Jesus made the request to her, Pope Leo the 13th called this encyclical and the subsequent consecration the great act of his papacy. So, pinaka-highlight han papacy. Yan. Papacy. Yan, ni Pope Leo the 13th. Yan. Oo. So, finally, ourselves, it is really true, but still good, and we really try to have this devotion which move us to undertake this celebration. God, the author of every good, not long ago preserved our life by curing us of a dangerous disease. Leo the 13th wrote. Alright. So, mga testimony na ini siya, Sister Son, kun ano an mga benefits pa after han pag-approve na han Sacred Heart of Jesus nga devotion. Ayan. So, these are some short historical basis kun kay ano na-exist gud ini nga Sacred Heart of Devotion. Diri la ini kanan vision la, kundi gin-istadihan, gin-iristoryahan, ngan gin-approve gud han Vatican. Kaya kada Friday, first Friday of the month, aada gud iton han mga church nagse-celebrate gud hin First Friday Mass. Alright. So, yana, mga kasangkayan, I think para han mga namamati naton nga mga nanay, mga tatay, ada dida naglalaba, nag-aandam han mga kun ano-ano la para buwas, ano, nag-iistorya kita parte hini nga Sacred Heart po, kasi karuyag naton maintindihan ha aton kapas kun kay ano an mga tawo may-ada makusog nga debosyon han Sagrado nga Corazon de Jesus, kun diin ini tikang, ngan kun ano iton iya mga grasya nga ginhahatag hini kun nagtutuman kita, kay gin-reveal ngay-an ini ni Jesus mismo. Kay ngatanan man kaya buhaton han Dios, basta karuyag niya bumulig. Ngadto han usa ka baraan nga madre nga hi Sister Margaret Mary Alacoque. O karon, ato nang paghingadayan ang 12, 12 ba? Promises. 12 ka panaad. 12 ka grasya nga ginhatag gud mismo han Dios. Oo. Kon sin-o adtong magde-devotion han iya sagrado nga kasingkasing. And so we will start na, Sister Son, with the first promise. Oo, maaram kita, Brother Seb, an nga kinahanglan ngan hin, siring pa, maghatag ngani Jesus han iya promise, iya gud iton gintutuman. Kay kun langit iton manaad, Sister Jen, kun langit iton manaad, diri iton napapakyas. Yes, diri ko. Yan. Oh, and our guest is, kuan na siya dida, very, siring pa, ha iya personal ba, witness siya an mga graces nga iya na-receive dida nag-start hiya an devotion. So, let's start with the first promise. Sister Jen. Sister Jen. Okay. An una nga saad han aton Ginoo, amo ini an paghatag hin grasya nga kinahanglanon ano man nga estado han aton kinabuhi. Wow. So, I will give them all the graces necessary for their state of life if you are a devotee to the Sacred Heart. So, ano kaya iton? Siguro, an karuyag sidngon ito dida, ano, mga kasangkayan, is basta deboto ka han Sacred Heart, nga tanan nga mga graces that you need para magin maupay ka hiton imo estado, kun ano ka man, hiton imo panginabuhi, ihahatag han aton Ginoong Jesus. Oo. Basta an aton ginpapangaro, ihahatag man ta ha imo kun inin makakaupay han imo kalag. Yes. Alright. Nga diri la, oo, diri la naton aruon iton nga pagdaog naman sa lotto. Pagdaog han lotto. Oo, an magdaog han sweepstake. Oo. Diri iton igahatag. An aton pangaroon, an kaupay, an katalwasan han aton kalag. Yes, alright. An mga good things para maharani pa kita han Dios. Second, Sister Son. An ikaduha, amo an panaad han aton Sacred Heart of Jesus, "I will give peace in their families." An kamurayaw han pamilya, igahatag man ta han Ginoo. Siring pa, kun kamo nagdedeboto han Most Sacred Heart of Jesus, bisan ano kagubot an iyo pamilya, tatagan man ta han kalinaw. Yeah, hin katuhayan. Hin katuhayan. Oo. Yeah, tinuod iton. Many na iton akon nabatian na, bisan ngani ako personal, talagang an pamilya baga naaayos, okay, nga nagkakaurusa kay an Dios, pag deboto ka han Sacred Heart, iya gud iton tatagan hin grasya han kalinaw. Kalinaw han imo kinabuhi, han imo kasingkasing, han imo hunahuna. Yeah. So, kun nagbibiling kita hin, "Lord, buligi gad nga maayos ini nga amon pamilya." Kun may mga saramok yana nga matuhay inin pagdebosyon han Sacred Heart of Jesus. Yan. Third promise, Sister Jen? An ikatulo nga saad han aton Ginoo, an mahatag hiya hin kaupayan or comfort ngadto han mga nag-experience hin kakurian. Ayan. Oo. So, kun usa ka nga deboto hini nga kuan aton kuan, Sacred Heart of Jesus, kun ano man imo mga iniisip, like, for example, may depression, anxieties, mawawara inin. Kumbaga, tatagan ka talaga niya hin maupay nga kuan, aada hiya ha imo to comfort you during a difficult time. Yeah. So, syempre, kay si love ini, ano, para han imo mga kabaraka, han imo mga pain, suffering, worries. Pagdeboto kan Sacred Heart, diri iton mag-iiha. Yan, diri mag-iiha. Mawawara. Oo. So, before anay, ano, kay baga nag-uuros-uros gud ngadi an akon kuan, I would like to greet lang, diri, Happy Valentine's Day, kay adi kasi iya dadakoi nga heart, ibutang didi, ano. Hi Ate Bikay, Ate Bikay, Bex Caballejo Estember, ha EVSU Tanauan nga aton giuupayi nga mahigugmaon nga sangkay dida. Ate Bikay, good afternoon. Of course, watching with us an aton director ha Extension Services, Director Rustom Clemente, an aton head ha Marketing Department, hi Ma'am Giselle Jana Joyce Morcilla, and Eva, an damo pa, hi Doctor Eduardo Bagas, an aton sangkay nga usa na gihap ka certified vlogger, sir. Wow. Sir, sir. Salamat, sir. May friendship, maupay nga kulop. Nag-i-exercise la ini hiya kada aga, kulop. Baga maupay la, positive vibes, di ba, Sir Ed? Positive vibes. And si Julissa Madrigal Dico, who is also our student, nga who is now also having her own, he is now successfully claiming her destiny. Kun hain ka man yana, Jules, maupay nga kulop. Maupay nga kulop ha iyo ngatanan. Ayan. Okay, continue kita hini nga aton paghingaday hiton 12 ka panaad han devotion to the Sacred Heart of Jesus. An ikaupat, Sister Son. An ikaupat nga mga panaad han aton Ginoo para han aton pagdeboto han Sacred Heart of Jesus. I will be their refuge in life and especially in death. Wow. So, karuyag sidngon hinin, diri gud kita papabay-an han Dios, labi na han oras han aton kamatayon. So, especially, we are really, if we are praying that the Sacred Heart of Jesus, the salvation of the dying souls, So, are being refuge. Pwede liwat kita mag-pray han iba pa, or ha aton ngan han iba pa, ano? Diri la ha aton, diri gud la para ha aton it aton pag-ampo, para gihapon han iba. Labi na aton mga kabugtoan nga siring pa nanhingalimtan na, an aton mga kabugtoan nga nanginginahanglan gud han aton mga pag-ampo. Yeah. So, another important benefit or grace diay, ano, is in times of death, when you are devoted to the Sacred Heart of Jesus, diri ka mahahadlok, kay hiya mismo makada ngan magpoprotektar ha imo hiton mga kahadlok hiton kamatayon. Tatalwason ka gud, oo. He will become the refuge of your soul. Yan. Waray itom, waray kaaway nga makakadaop han imo kalag. Correct. Kasi ada an lamrag han gugma han Dios. Number 5, Sister Jen. An ikalima, an I will bestow abundant blessings upon all their undertakings. Kumbaga, tatagan kita hin bendisyon during or upon nagdedeboto hini nga iya Sacred Heart of Jesus. Kumbaga, kun ano it kinakahanglanon ha aton kalag, igahatag gud niya ha aton. Okay. Ngan ha trabaho siguro gihapon, ano, kay undertaking. So, ngatanan, oo, ngatanan kun nga ano trabaho. An imo trabaho, pirmi ka swerte, diri swerte, pirmi ka grasyado, pirmi ka binindisyonan. Siguro kun may mga promotion, napo-promote dayon. Oo, or mga, waray ba masyadong gubot hiton imo trabaho kay you will be blessed by all your undertakings. Ayan. Salit man ta ha aton pagtikang hiton aton adlaw. Hit kada adlaw, hit pagtikang San-o sumulod ha work? San-o sumulod ha work, mag-ampo kita, ihalad naton an tanan nga aton buruhaton ha iya. So, kun mahimo pa, may-ada naton time, sumimba gud anay. Or di man makahimo pagsimba, mag-ampo, paghalad han tanan nga imo buruhaton, nga tanan nga undertakings i-offer ha iya hito nga adlaw. So, i-consecrate mo ha iya Sacred Heart. Yan, Sacred Heart. Oo. Igan, iya gud ka ibi-bless. So, yan. So, ano, no, so, gusto naton successful it aton mission, may mga events kita, may mga programs kita nga ginhihimo, nga pitad nga himuon, i-consecrate iton siya sa Sacred Heart ni Jesus, and all will be done in a smoothly and orderly manner. Ayan. Kay it will be blessed. All your undertakings will be blessed kung devotee ka hiton iya Sacred Heart. Ayan. And number 6, sister, sino na ba, Sister Sonia? Oo, sinners shall find in my heart the source and infinite ocean of mercy. So, siring pa, bisan di ano kita ka makasasala, kun dumaop kita, ngan mangaro kita han pagpasaylo han iya dako nga gugma, ihatag man ta ha aton. Kay siring pa, kumani hiya kalibutan, diri para han mga Perpekto na. Perpekto na. Kumanhi hiya han mga kinahanglan an tambal. Oo, kinahanglan tambalon. Nalilipay an langit kun may-ada usa nga makasasala nga binmalik, nga nangaro hin pasaylo ha iya. Very nice. Okay. Very good. Ano, so paglaom ini sa aton, kita ngatanan, kami didi nga mga makasasala, ha iyo atubangan, nagpapatunay gud nga may paglaom, may gugma an Dios, basta magharani la kita it iya kasingkasing. Oo. An ika nga, "The Lord is my shepherd." Yes. Na diri hiya, kun may mga taligwas, pangingitaon gud niya, mababalikon gud to niya. Correct. Oo, bibilngon. Oo, kay duro hiya ka mahigugmaon ngan maluloy-on. Nga Ama. Basta mag-cooperate ka la it iya grace, ngan basta magpakita ka la liwat nga seryoso ka nga maghigugma liwat ha iya. Ayaw liwat nga kuan ka la, waray ka liwat bubuhaton. Kay it relationship, give and take iton. Nangaro ka hin katalwasan, hin kapasayloan, ngan hin iya mga grasya, do also our part to show to Him that we really also love Him very much. Yan, ginuupdan hin buhat. Buhat, yan. By works, ano? Works of mercy. Yan. Corporal works of mercy. Which is very important yana kay Lent, no? Kay amo gud kay siring pa ni Saint John of the Cross, in the twilight of our life, when we face in front and we kneel down ha atubangan han Ginoo, an ipapakiana man ta, diri kon damo an imo kwarta, ano an imo titles, ano kahiluag an imo tuna, diri to asya it ipapakiana. Usa la an ipapakiana, naghigugma ka ba? Ano kadako an imo paghigugma han imo igkasitawo ngan ha akon? Correct. Very well said, candidate number 2. Oo, feeling ko mag-back out na ini an candidate number 11. So, balitaw, ano? Mga maghusay nga mga pagturun-an, mga kasangkayan, mamati la kita yana. Damo gud it aton balon nga madadara hiton aton kasingkasing. Kay waray naton angay ikahambog kaini nga tanan nga kalibutanon nga butang, waray naton bisan usa nga madadara. Madadara. Kundi an gugma la naton han Dios. Yan. Good light. Alright. And kadugangan siguro, san-o kita mag-move, ano, kay bangin ta mangalimtan, a very good message also nga ginyakan didi it aton kasangkayan ni Brother Dave. I like Brother Dave kay very active gyud siya hiton aton discussion. By the way, mga kasangkayan, ano, those who are watching with us, you can interact, you can share your insights and your thoughts, and we would really love and we will be glad to read it para mabati liwat han bug-os nga mga rehiyon ngan kon diin man ini maabot nga aton pagsibya yana. Nasiring hi Brother Dave Cadiz, Sacred Heart of Jesus in union with Immaculate Heart of Mary, oh, an alliance of two hearts ini. Devotion and consecration to the Sacred Heart is spiritually complementary to the devotion of the Immaculate Heart. Kay sa nanay ngan anak, ano, magnanay gud ini, mag-usa, magnanay, usa gud. Mag-merge an Immaculate ngan Sacred Heart. This holy liaison forms a powerhouse of protection against evil spirits. Uy, okay. An mga napo-possess, an mga nagin-aatake hiton evil spirits, gindi-distract ni Satan, have a devotion to the Sacred Heart and the Immaculate Heart, no? Protection against evil spirits between the Eucharistic Sacred Heart and the Virginal Immaculate Heart, there is a space reserved for us where no evil spirit dare to enter. Okay, napapabutnaan ngay-an kita hini. Oo, may-ada kita ha pillars, protection against that. And nasiring pa ngadi nga, let us remain in the loving protection of the united Sacred Heart and Immaculate Hearts of Mama Mary. Yes, where we are safe as we walk in the valley of death and evil. Imagine ha, we are safe as we walk hini nga Valley of Tears. Naka-remember ka sa prayer sa Hail Holy Queen? Oo. Oo, the Valley of Tears, we are safe in the Valley of Tears and in the Valley of Death and Evil. An debosyon kuno han Sacred Heart of Jesus naghahatag ha aton hin proteksyon han mga evil spirits, kon diin diri nakakalugar an mga evil spirits pagtintar ha aton. Tungod han aton debosyon ngan paghigugma naton han aton Ginoo, pinaagi han iya Anak nga si Jesucristo. Ayan, salamat po and happy Sunday. Happy Sunday, Brother Dave. Very well said, candidate number 5. Grabe aton mga discussions yana, very inspiring and nakakahatag gud ha aton hin sinisiring pa halarom pa nga pagtuo ngan pag-intindi han aton Dios. We now continue with number 7. Sister Jen. Okay, an ikapito, an lukewarm, meaning ha waray-waray, maligamgam, diri mapaso, diri matugnaw nga kalag, shall become fervent. Kumbaga, mas maalab, baga mas kuan, kanan sinisiring nga, naglalayab. Oh, naglalagablab, naglalagablab an kuan, an iya kalag, an iya pagtuo. So, adton mga nagaampo nga hapyaw la, superficial la, nga mga pag-ampo nga baga diri gud inupdan han, kita danay, nasusugad kita, ano? Waray focus han ira, waray sincerity han ira pag-pray. Pero kon nagdedebosyon ka, gintatagan ka, siring pa ginlalamragan ka han Espiritu Santo nga magin sincere, ma-enlighten, ngan magkaada ka hin focus. The spirit of peace han imo mga prayers. Yeah, ko. So, kung kita ngay-an, baga masiring kita, "Lord, baga diri gad ako yana, baga waray, diri ko feel. Lord, ano ba ini? Bagan waray man ini klaro yana nga akon paghigugma. Bagan malipong, Lord, confused ako, damo an akon doubts. Danay di na ngani ako ganado pagsimba. Kay baga damo la an baga nakakahugay hiton akon kasingkasing." Nasiring ngadi, kun ikaw deboto ka, magta-try ka pag-devote hiton imo pagtuo han iya Sacred Heart, mabalik ngan magsisiga pa, maglalamrag pa, makusog pa an imo gugma, pagsimba ug pagtuo sa Dios. Yeah. So, talagang kung diri ka adto active, kung patay-patay ka la adton imo pagpaningkamot nga masalbar or mag-serve kan God, kung deboto ka han Sacred Heart, hagi daw it im tiil, mag-uuna na pagsimba, mamata na, talagang bisan ano nga kauran dida, di ka gud maundang. Di, waray uran, waray siring pa sakit or anything nga makahinder. Ayan. Oo. Tinuod ba ito, Sister Sol? Tinuod gud kay adton may-ada promise nga kinahanglan gud makakumpleto ka gud han nine consecutive Fridays. First Friday? First Fridays. Ano, base ano daw, ano? Base ano daw iton. May-ada iton mga testing nga di ka gud, may-ada time nga di ka kalahutay, pero kun ada an imo siring pa giya ni Mama Mary, waray gud nga makakasiring pa, makakapugong. Pugong. Yan, oo. So, mabalik an imo pagtuo, mabalik an kusog, an siga han imo pagtuo kon magde-devotion ka han Sacred Heart. So, an mga iba nga baga hin nagin lukewarm na, danay kami gihapon ito, may mga panahon nga mga baga hin may mga blank spaces, naghihinumdom la kami hiton, nabalik man ngahaw an gugma nga naglalagablab para han Dios. Alright. Number 8, Sister Son. Oo, an ikawalo nga panaad han aton Ginoo, "Fervent soul shall rise speedily to great perfection." Kumbaga, siring pa, inin kanunay ngan an sincere, religiously nga nag-aampo ka, nagdedeboto ka han Sacred Heart of Jesus, siring pa, waray man perfect, pero ginpapadagmit an imo pagtubo, pagtubo, espirituhanon. An imo espirituhanon nga kinabuhi, nga magin closer ka gud. Baga ka daw in accelerated. Accelerated, oo. Oo. Oo, nagigin siring pa, nagigin close ka, siring pa, nagigin kuan ka, inin ikaw na iton pinaka, inin devoted ka ngani, inin close ka kan Jesus, you are really loved, and you are really siring pa secured ka gud kon naghihigugma ka, nga nagtutuman ka han panaad, han siring pa, han iya mga kasugoanan. Correct. So, madali nga nagtutubo ka, bagan na-jump ka, han imo pag-grow, baga inabunuhan ka, kumbaga tanom ka pa, kusog an imo pagtubo dayon han imo pagtuo, no? And of course, an masunod naton is number 9, Sister Jen. Okay. An ikasiyam, "I will bless every place in which an image of my heart is exposed and honored." Kumbaga, panimalay, oo, panimalay, kung may nakikita kita nga image han aton Ginoo, an iya kasingkasing. Ipakita ta daw, Sister Jen. Ayan. So, may na gud, may ebidensya gud nga deboto gud si Sister Jen han Sacred Heart of Jesus. Ayan. So, ano ato, Sister Jen? Nasiring, "I will bless kuno every place where the image of my heart is exposed and honored." So, dapat an mga balay ini, may-ada kita gud Sacred Heart nga image, mga opisina, mga establishmento. Kon gusto niyo nga it blessing aada han Dios, pag-enthrone kamo, pagbutang kamo hin bininditahan nga sacred image and sacred heart. Kay iya kuno bibindisyonan. Oo. Labi na gud usually, di ba, Brother Seb, kon aada an Sacred Heart of Jesus, aada gihapon Immaculada Concepcion, di ba? Duha, partner. The Immaculate Heart of Mama Mary. So, amo unta it aton igbubutang, ano, diri ito nga mga misay, nga nagsisiring-siring, kon ano-ano la nga mga pagano nga mga pagtuo, kasi diri ito tikang han Dios, ini lugod nga hiya mismo an nagsiring nga, "I will bless every place where an image of my Sacred Heart is present or is exposed." Exposed and venerated. Venerated, nga gintatagan naton hin siring pa respeto ba. So, amo kunta iton aton lugod igbutang hiton aton mga establisimento, aton opisina, ngan hit aton balay. Kay ini man, nagsiring mismo hiya nga amo ini it hahatag ko nga mga bendisyon kon may imahe kamo hit akon Sacred Heart nga exposed ha iyo panimalay or kon diin man nga lugar. Diri nga kon ano-ano dida nga kanan mga pagano nga mga pagtuo. Kay sometimes pa gud, iton nga mga butang-butang nga diri kanan baraan nga tikang, amo iton ginkakapitan han mga dautan nga espiritu. Sanglit naada na lugod hin napo-possessed, na nasasamok an panimalay, amo na nga nagkakaada na hin mga kadimalasan lugod. So, the windows of darkness. Yes, so, an mga occult practices. So, therefore, to destroy these dark occult practices, we place the Sacred Heart image in all our establishments, in all places that we work and we stay. Yan. Yan. Sister Son, ano pa it aada dida? An aton ika-10, the 10th promise of the Sacred Heart of Jesus, "I will give to priests the power to touch the most hardened hearts." Wow. So, gintagan mga siring pa, an aton mga kapadian, kinahanglan gud ito naton hira paurahon, tagan naton talaga hira hin time para pag-offer gihapon han prayer, kay nakinahanglan gihapon hira han aton pag-ampo kay hira an gintagan han power han Ginoo para han pag-extend han pag-extend han sacrament, an pagpasaylo han aton mga sala, pinaagi han aton mga kapangumpisal han aton kapadian. So, nasiring may-ada kita mga iba nga kabugtoan, nasiring nga kay ano man nga magkumpisal pa ha padi, magdiretso na la kami han Dios, pangaro han pasaylo. Pero nasiring dida, kun hin-o an imo ginpasaylo, kay papasayloon man ta niya. Yeah. Ada ito ha John, ano? May-ada iton klaro nga biblical basis iton sacrament of confession, which we will discuss next meeting. May-ada kami iton panahon hito kay Lent season. Lenten season. Maghahatag kami hin gutiay liwat, iwag, parte pangumpisal. Ayan, so, an mga kapadian kuno, no, Sister Son? Oo. Makaka-touch hiton mga hearts, kun hardened hearts. Yes. Oo. Han Sacred Heart. Alright, number 10, Sister, number 11, Sister Jen. Opo, Brother Seth. Bali, adton mga, "Those who shall promote this devotion shall have their names written in my heart." Kumbaga, kun hin-o adton mga nagpapasamwak, ngan para mas dumamo pa an deboto ngadto han aton kuan, Sagrado Corazon Jesucristo, an ira ngaran matatatak han aton Ginoo. Wow. Kaupay man ta. So, promote pa kita, ha? Pag-promote pa kita, hini nga devotion kay siring pa may-ada na kasiguraduhan nga nakaimprenta gud an aton mga ngaran dida han kasingkasing ni Jesus. Kon gisisipsipi ka, kon karuyag mo magsipsip ngadto han aton Dios, pag-promote kay talagang first honor ka gud. Iton dida, iton iya kasingkasing. I'm just using the term ba, to excite us nga, amo na, kon gusto naman la naton mag-effort, pag-effort kita para han aton Dios. Ayan. Kay this is our eternal happiness. Aton gud eternal happiness. Yeah, oo. So, those who will promote, propagate this devotion shall have their names written in my heart. Oh, si Jesus gud an nagsiring hiton, ha? So, istoryahi an miyembro han pamilya, parte hini. Istoryahi an aton mga kaparintihan, an aton mga kasangkayan, mga ka-office mates, ngan kon hin-o pa dida nga imo makakaupod, makakatapo ha imo kinabuhi. Because if you do this, the Lord promised that your hearts will be written, your names will be written in His heart. Ayan. Yan. So, may kasiguraduhan. Oo, basta nagpo-promote han devotion to the Sacred Heart. Ayan. And finally, amo na ini, ang pinaka-last. So, in the excess of the mercy of my heart, I promise that my all-powerful love will grant to all those who will receive communion on the first Fridays for 9 consecutive months the grace of final repentance. They will not die in my displeasure, nor without receiving the sacraments, and my heart will be their secure refuge in the last hour. Alright. Amo na ini, mga kasangkayan, an rason kay ano may First Friday Mass. Okay. Labi na gud kun nagtutuman ka gud han nine consecutive First Fridays nga masimba, magkukumpisal, ngan makarawat han Holy Communion. Yan. Kay siring pa, amo gihap-gihapon ini an kasiguraduhan nga di gud kita mangadto han kalayo ha impyerno. Yan, so, diri kita mahangadto han an smoking area. I like the term, ano, smoking area. So, kung namimiling kita hin insurance, iton aton kalag, nga diri kita kukulbaon unina, kahuman dinhi hini nga aton paglakaton hini nga aton kalibutanon pa nga kinabuhi. Klaro man, iya man didi ginsiring han ika-12 niya nga panaad, han iya debosyon han Sagrado Corazon, han iya gugma ba, nga nasiring, "Those who will receive communion on first Friday," primero nga bulan, magsimba ngan magkarawat for 9 consecutive days, consecutive months. Siyam ka bulan, han sunod-sunod nga siyam ka primero nga Biyernes, will receive the grace of final repentance. Ayan. They will not die in my displeasure, nor without receiving sacraments. And my heart will be their secure refuge at that last hour. Okay, kung ano, waray gud ada ini insurance nga makakatupong. Amo gud it pinaka, amo na gud ini. Insured na insured. Yeah. Oo. Nakakahuman ngani kita hin mga doktoral, mga masteral, ini pa kaya nga siyam la ka bulan, magkumpisal, magsimba, ngan magkarawat han communion. Siyam la ka bulan, usa la pa gud ka oras, primero nga Biyernes. Oo. May-ada ini istorya, Brother Seb, an usa ka mag-asawa. Inin iya asawa, an lalaki, kumbaga, inin hugador, kumbaga, tanan nga bisyo ada. Pero usa la an gin-aro han iya asawa nga inin usa gud la, waray ko iba nga aroon ha imo, iton nga magbag-o ka. An akon gud la usa nga aroon ha imo, nga makumpleto mo inin nga siyam ka primero nga Biyernes nga magkumpisal ka, magkasimba, nganhin magkarawat ka hin communion. So, waray iba. So, siyempre, kahigugmaon man gud hiya. Gintuman ito han iya asawa, niyan nahiuna pagkamatay man han iya asawa. Inin binmalik han iya asawa pinaagi han inop, pagpasalamat ha iya. Kay ano, hapit na hiya ngadto han kalayo ha impyerno, an nakatalwas ha iya, an iya pagsimba han siyam ka primero nga Biyernes. Yan. Amo nakatalwas han iya kalag. Yan, oo. So, paningkamutan gud naton ini, ano, ibuhos ta gud nga tanan naton nga kusog, nga tanan naton nga effort nga makakumpleto kita han siyam ka primero nga Biyernes. Ug ma-surprise kamo, mga kasangkayan, kay makumpleto na ngani ini niyo, malahutay pa kamo. Oo. Grabe, iton mga grasya, nga mga blessings nga ihahatag ha imo. Pero along hiton nga mga siyam ka bulan, Damo iton tentasyon nga ihahatag ha imo kay pag-testing. Iton kaaway kasi damo gihapon it iya ginbubuhat para ka ma-distract, para diri ka makalahutay, pero kon kusog talaga, mangaro kan grasya, bulig kan Mama Mary, ngan imo guardian angel, makalahutay ka. Makalahutay gud. Oo. Ngan grabe, ano, Ate Sonia, han dida na, nahuman ini naton nga devotion, bagan lupig pa namon an nag-graduate. Kay grabe talaga adto nga nasiring, wow, finally. Oo. Oo. An akon struggle, han second Friday pa la, grabe na dida an tentasyon. Grabe na an ginhatag ha akon nga testing nga di gud ako makalahutay, pero siring pa, waray pwede makapugong. Kon gugma ngani nga nag-uuros-uros, bis ano pa dida iton nga mga itak nga maharang. Susuongon gud ito, labis na kay para na ini kanan Dios, no? Yan. Tinuod ito, sis. Ayan. And that's why we are really inviting everyone to really follow the devotion of the Sacred Heart of Jesus. Because amo ini pinakasigurado nga nakaka, siring pa na, we rest until we rest in the heart of God. Yan. Oo. Ayan. Ngan kamurayaw ini dara ha aton kinabuhi, mga grasya ug kasiguraduhan han aton kalag. Ayan, katalwasan han aton kalag. An kinabuhi nga waray katapusan. Maaram kita, inin siring pa an aton Filipino people have only 70 years of lifespan. Mao na lang diay. Siring pa, 70 na la, an mga magluya, an mga magkusog-kusog, naabot hin 80. And we are, siring pa, blessed na iton, kumbaga, umabot pa kita. Mga edad. Yeah. So, we don't have the luxury of time. Time. Oo. Kinahanglan na gud kita mag-ampo, andam. Mag-andam. Ampo, ngan maniguro, Oo. kasi adi man, ginhatag man ini, gintug-an man ini nga mga pamaagi. Ada, sinisiring pa, kakulang na gud la naton ito, kundi kita magbuhat. Oo. Ngan diri ini mabug-at, di ka ngani ni nag-aalsa hin halublak. Nakadto ka la, ikaw pa ngani an mabubusog han gugma han Dios, pinaagi han iya baraan nga Eukaristia. Ayan, no? Siring pa, an makapamati yana, makakabati, ngan an makakita, makakita. Kita an lamrag ngan grasya han Dios nga ginpadara ha iyo yana tagsa-tagsa nga kasingkasing. Amen. Amen. O, amo la anay, mga kasangkayan, hini nga aton istorya yana, ini nga aton pag-preach yana, iti nga pagsibya yana, patungkol man liwat han aton gugma o panulundon ngadto han Dios. Hangtod ha sunod liwat naton nga pagkirigta puhon, sunod nga Domingo, maluoy an Dios, hiya an maghatag han mga grasya, kay hiya man an tag-iya han ngatanan. And we would like to end, may-ada ba kita mga gutiay nga message, Sister Jen? Okay, nagpapasalamat kami han mga kumita or nagkita hini nga live. Nga unta, padayon gihapon nga ma-touch an iyo heart, ngan padayunon naton an ini nga pagdebosyon. Tigamni, siyam la ini ka adlaw. Dinhi ha kalibutan, nag-eskwela kita pira ka years. Ini siyam la ka adlaw nga sagunson ha First Friday Mass. May-ada kita hini mga 12 nga promises. So, ginihingyap namon nga mag-join kamo ha amon hini nga pagdeboto it amon kinin Sagrado Corazon ni Jesucristo. Yes, Sister Sonia. So, maupay nga kulop ha aton ngatanan. Damo nga salamat. Amon gihapon ginihingyap nga han sunod liwat nga Domingo magkirita kita. Alright. And before we end, we would like to greet in a special way our Vice President for Research, Development and Extension Services who is watching us. Yes, ma'am. Nagsubaybay, Doctor Annalyn Españo. And we also have with us Ma'am Josie Refuerzo, our former teacher ha university naton. And we also have Elisa Jueves, Jonathan Palacios, Erica Cubitan, and many, many more pa nga aton nagsubaybay yana. Thank you very much, and we would like to end hini nga aton program by saying, "The family that prays together stays together." Thank you so much. And blessed Sunday, everyone. God bless us all. Yes.